Ki şıpsa nanhel jabers. Gup kıta خشى رانا حيشتن وبرا حبلقنا سي سبدو تونس يختن سب سمسون يختن ورت ساسز خامو خلق اشتراك ونين خنياز كمشيش يزدورا سب سمسون يرمي يجي شخصرزة حنا سب مسخن زيش رزق توزي بشو يترك Grant gittikken, ахавадах такыз, бабсни хизну козяхтана, параличих. Вахсанпи, ну нас там хачарым, на нинарим, усканги, обстригер, тадзомыз, ахайер улайки, чухну даргет, асакаса данцана, ханхоз, Küçük bir çayıranaha, parçalı arıç konça, paparıç konça, dırmanı halayta yine. İxı da kodzomuz, şekil kullanacağımız kranta sandu cincal pa. Sıra sandan pisi, san satsı kapsay, dan pisi sandulu pisi azaz sabini tabi. Şiga dıphüs gevin وز بحس كوجكوا إنه فوق وفوزخة يلولي يلجكون أقوى دالدي دشتالت تبنيت عن ترانتك بدشتان وز ساي بشرينا ودجال امتلاشة أبخيت ديتا ديشتالان لأنه قدلدي ناس لأنه وز لا قلنا تعشر قلنا ورشوا هذا البوست تقول كتا قلنا يابشتر كورم دروزي بس حسكن جنن ينرين فن الترينا زقطون بريالا ناس تربخدل بيت تقرشالا تربخ وبراغ يقون يشبدك كلر كيفشتقلتي نوز كيفشي خليجي بشكسرطان زي بستان نوز خدا خبيو دمو خبيو دقن نو فيزيكسكي تشغل تشاكي وشزاجي أرزام ازدخا وز آخر ديرت شغل بزيب دنتر وزالم تالز خرز ممزخاتشا عرش ساندرا هدقن يرا رش يدرس هدقن آخويكي الناس يحبس درما لبخوزوس محل دقا ما تمشيل بريد يحبون أبنا يحبتشان أبنا يخلق شوان قال السانتو ينركنا ولربش السانتو وقم زيادة نكوس وبري يخلق شوان شغلا بزي بون عاشا بيجيب أبنا راك رزرو زومز درت حدا ناس يشتخدي شغلا يبو ياسون يبابسنا زوقو يقولي شزنوقو يفشي قدام زوسقم نتشطلا يزنوقو بسبر В общем, серебра сразу школ стала творчал нас класс Москва на картон харца карт был еще стал черхуна карт без шома грышома закузала я жак дирздом я друз записываю царапу ха يحر حوز يحزلك أزوم مثل بريت الزوبري سقى الدشمو بري ريو بني ريو حير حوز كوزالك يحزلك أزوم نفس صريحة يحصلنا بانزر وبس بترجع تنسى خجو خجلا يرى أكتر شيء ترى مريو بشكل شيزم خجو خجلا ناس يحصل لحق وحاول حشوك شكرني النز يتنقص بس كنت توصل بجرد الشقة سالجة دنيا جوش بسرزة أكير كنا برقم ذا
класс посахтаз акты рабхазби исымаз минеяпа лыхиц сгвалашьаӡо убри сыԥсыҭанаҵы дысҟамышҭуа сгәаҟны дынхеит. Нас егьырҭ атәымаа иҟаз урҭ рацәак иаҳцәымхо иҟаз зуааӡамызт, аха џьоукы-џьоукы ишырҳәо еиԥш рнапы шьҭыхны акы рҳәогьы уаҵәҟьа Тҟәарчал иҩызаз идырхьҭаӡомызт Тҟәарчал инхоз ауаа. Иаҳа ирыцәшәон, иаҳа иршаҭон. Зегь дарроуп иҟан убыс математика ҳалҭон Рухаӡе лыжәла. Уи ихҭалкызгьы мыждаран қырҭшәала илҳәон, шәара ламыс змам зылахь акамбашьцәа ахҟьо шәани шәандуцәа, шәабдуцәа рҟны шәнеин шәхәышҭаара шәыҽҳәатәаны шәцәажәала, шәбызшәала ҳәа нас иҟоу зегьы илҳәон, убри аӡәзаҵәгьы ҿаасҭамҭалон акәзар, егьырҭ бааԥсыкҵәҟьа ҳзызуз ҳәа дысгәалашәон. Нас класск рҟны стәан, аԥсуаҵара ҳаналага. Ҳара ҳзыҳәан уи ныҳәа дуун, уи атәы, уи агәырӷьара иҳамаз аҳәашьа-цәгьа. Даара ныҳәа дук иаҳзаҩызан ҳпедагог Кьыршьал Чачхалиа, зегьы ирдыруаз иоуп, дыжәдыруеит, шәаҳахьан, шәахьыҟаамзар ҟалода. Убри акәын иҳамаз. Уи дпатриот дуун, иара дышәҟәыҩҩын. Амала аҵара ҳирҵарц далагеит ишилшоз, ихьынӡаилшоз ала иаҳҵар иҭахын, иара иҳәарагьы ҳҭахӡамызт ҳара убас иаара. Са сгәалашәом сҩызак класс аҟны исыцтәыз аӡәы Европа мҵакәан дааит ҳәа. Убас ҳацԥырааны иаҳҵон. Амала алитература ҳәагьы ҳамаӡамызт, ҳхы иҳархәашаз иара аҩнемыз ишәҟәқәа ҳзааигон, убри алаха уигьы даҽа нбанқәа иҩын иаҳзыцәиан, ақырҭуа нбаны ҟыргеит, ииасит уажә иҳамоу анбаны ала аҵарахьы. Хәыҷы-хәыҷла нас ҳашьцылеит, ҳагәырӷьаҵәа иаҳҵагәышьон, ихьынӡаилшоз Аҟәа данаалакгьы џьара шәҟәқәак иаур, газеҭқәак иаур, иман ҳазнеиуан, убас аҵара ҳҵон. Нас ашкола аԥсҭазаара аҟны дацԥныҳәаны даҳхылаԥшуан. Апиеса ақәҳаргылеит, ажәытәра иагаз Дырсаги ипиеса. Изаҳаз ираҳаит Тҟәарчал. Изаҳаз аԥсацәа иҟаз егьынтәарнак еизеит, ҳашкол аҟны иамаз зал ду иамаз спортивное самое зыштаз иамаз ҭнитәан ауаа. Ҳаргьы аҳтәала ҳҽазыҟаҳҵеит, ари ҳарҵаҩы иҳаиҳәон ишыҟаҵатәыз иҟаҵатәыз. Уи нас даара театр бзиак еиԥш ҳаҳтәала убас ирхианы инаҳагӡеит. Нас Балавази ҳәа иоума ижәлан ҳәа соуп, ахәыҷык зхы иқәшәамыз актәи секретарс дыҟан Тҟәарчал. Уи иҟынӡагьы днеит, абас ашкол аҟны аԥсуа бызшәала апиеса ҳдыргылоит ҳәа уа аҭыӡшәалҵеит, ҳҭаацәа ирыԥхьан иааргеит, ҳҭырцарц ҳҽазыркит, аха абри ҳпедагог имчала дырҿагылаҵәҟьеит. Џьоушьап иҟоуп, иахьа усҟан рацәак иаҳзеилкаауазаргьы акәхарын уи аҵакыха илшоз. Ииулакгьы ҳҭырмцартә еиԥш иҟаиҵеит, урҭ зегьы ҵәҟьа ҳазцарымгәышьамызт, аха убас иҟан аԥсҭазаара ашкол. Ашкол саналга, нас арахь сааит сҭалоит ҳәа, нас ҭаацәара срылалеит. Ашьҭахьы ԥыҭрак шықәсык аара хәыҷык-ԥшқа сыман, аҵара сцартә сыҟаӡамызт. Нас ашьҭахьы Ленинград абиблиотекаҿы
леточный институт государственный столица очень сидел. Ну, цара из Лейла сказала, а цара шуцо, а цара уцотаха, а цара шоута царано. Апсва, а цара чедерман, а я хабудр дрон, я цбудр дрон, ахм башер дрон, а хацгулер дрон, а чавише яукшон, а вожу, а чар бзехамов ха, раси такоеха. Уртко кучила хатстояла бедуй дарауи прхабоко хабз шахчу яхсун зацазхана атаасрqni цайвазаро рхап бизшал ахату мзчанец нас кагин ходом шиздрам не псохо срезлаз бувала دار يتقحن ينخدشوم وس انتليجنسيوم يحرق انتليجنس ازجيبو يلا مساعد زجي حخرو ايونيت شايوتو نخليك يمي بيغوز نحرقوا حيوني ميبيغو شو وس يلالن اجي izin putsvađi izin midzriwa najdiywa najdikwa najditcho sabzamız harahay habatsa hatshib khosho ishaqtaz yenqtaz ishum trikoza adruan ubrih chakurshana ashha kham pagal yenhuz hashba hakko arkhazgo oje yaha akhpitrash rkhadr khaytwi yqtam kharkshazot hako bilbagi أكيدش أو يشيل حشي أو يخم بفكاشي потом пцаши ей плача зарги усрм хази випла ахататься суп на табна я пшумо анлопе убри кучики наски ахататься буткан со сходалоги أخذ ابني حبو أخذ يحو يزقط سلارو أخويه كجانا جزم بتو كرمزات حماق بتو يكسر أني يخشاري أبي يخشاري أني يبي رزق زاشه وبرزق انترك بتو أبسن يزنق ولا تو بناسك أشيجيكا أشيجيكا بتو أبسن يزنق ولا تو أول يحكم زرقلاب سريش حوجها زقص زفوز ياكم أوسزلو وبري حواجلر أبسطشة وبري كرفرغم عايشة خطنا شرغمجي وبرقجي يريا من قمتامك وبري مزرو بس ويخ شام خبز عملا يقول دقص بزمخا وبريكل فريشيجي يرى أخذته كولتوراتي أخذت تاسكون وبرت كوزيجين درنا كأنه أخذ شوي درتزلتو بدربلتو ناس عايشة قنا بزيرك نقعام تزحن نحك نقعام تزحن أي حبة شتاء تانز برخوشكوا نيني خطأ دار شام خمسة يخبر ويداري بجخبو وسوبس وشامو وبريالا أي حبيت بي رزق زاشة بجنا قرطس ويانا بتوي أخوجي قلتهم زناكم يانا بوا أخوجي تبقاني أي حبيت تبقاني سراس زليا زتاعترقنا حبدود زكتوز أقرب يقول زقنا وهو يردنا أمزجي يتاتسويني نكتو زومز حرقوش كودي أي حبتشا وصورة قلبي ناوزا متزها صندوق الدرون بنا بزقز عشر زبشاس وصل هون تنشي الشفا شبي يا بسنية عوي وشتا الشفا حالة
burtku zekitlerine apsora nırhalı apsora şapala miyip kullanıyordum. Yepaz jüt yepaz acayip yepaz zeki çarpışını yazgıtı bu subsist yani. Aymak çaka şakama şama hamzira şarabındı Allah da taçarabındı Allah taçarabındı o sihami семья это маленькое государство хаврисшала хозер убри юзумнас атачарабана ай хабдагами убриями зхутску аха утаху нақал қаллатайна аймак ويتعشرنا متصرف زي ما حبلقنا أي شرقنا أبورقنا ناس فوتيها خمي بقاش حخشتنا وبري داري سخوتستو وبري قلالات أني وشكي عشتخني يقول سندوشوات يقول تزيرشن بديشكونا من دتغابونا ويخاق خبو هاي الرق خبو بيانا بو ويلا بتسمى كوتشي دنو كوتشي نخص يتشوي بزي يلواتي يبابسو يتدون نو أخاويز دغنا حبلقنا ما كترقنا ما ونيش وايش حزر حوس وي وسقن وسيقى زاوي يتعشى ترفشو كسيقى زراكم يتعشى روس متبدأ ونجيوس زبط هذا ويزيد اليوم حاسة تقول высокий еще стал еще сбирать. Ворчала высоко изена, потом кубецена, уйдет литература кан биадрует, хабачен, аншаю зир хозави бишку кан биадрует, это сиамаз, ехал позку, мацама кусиеваз, ах харакан, нега, еган. هواي الرجيم من زكاة أتزام زدقة ورد كوزجين ترى كشتولي زيستم كوزا ربقة أكوبش لحرج يزرع دنيا يقول نخص ولو لصق شلارب عند لصق شلارب يلشوت والخالط والخشم متوبة وبري حتشمش وبري سنوكو تزيناركنا سب أبري نستلار في زتو بيزا زغيت تينا Шква за гинтер бзиз бон за шква и спехешоз нас не азгон выстила жани конститует курзарите нас вуальне аха нас создала з ну сара самбылар геван пединститут хамо бишен аваха зынака трижиона ниона рионаха закымсыга зауы убси бутхай. Ну и саналга нас вибиш сарза салага это усура педагогика институт горьких цесхоз библиотека. Уасахнезги абсурд шпарыштехан лиджарсан ширшве хапле усура. Ускан директор хон ректор Джонс директор Севаз Фанеля Акибефа Кипаяба. Убриопса усура салазыргыз сыпшмадем да азам пшаратага сызчити на его шараги времен агляйere. Сызчити это бранд забай. Санне сирей сыцей о сирит арсаха. أوصل بتصير بهاد التشنيق وبتبقي هاد أوصل بعيرة قصير ما أخوتي ده السنة فمز خطوة زخوتي ويس تام صوص خوتي دوغ بس زيان هاد شن تزبس صعب وشي تخا مش تسخوتي ده بس يلي بس خوتي أيند السنة سبش ما لبيشي تحس تعمل ده عن должны стать обосадку сыпшут сают ну так вот обоссала хара библиотека бзихам абри кыртпол епаз ряхава цараюр такой епаз жеска сачадзамс
картен пияла Рома, Москва пияла Рома, гватер цезуги налог хакни харшту. Уи сахар чхора сабден мен сишхазжо а библиотека санне без хне яқатсыр ракуни казапсишо литература. Аханзем. Мачен тутозги маченаха. Уи хараги يردرقالو ذكرت شو اللي يزاو особенно حرق دي نبري марксизм лениниз яца на коз партия турых яца на коз но политика яца на коз рок не харак дي ярхос ярым кордиал зомзу стану саком шас нас сакш пнахна сала гейта магазин поркмасцан нам сарс اسم مزقوز بيدقس زمز ياشا زغن يرى بيبليوتيكا حبست حمن هاورس بحس بحس بزين ترجلو من بزين ناس هاورس لوان يرى بريا بيبليوتيكا أخين ركنز كي جايش بسرزة بيد института نشق كله يتشق كله Уйдера, кстати, еще снова брали. Вот Лилия Андреевна Шенгелая, да, Зурабан Чабадзе и Ян Лахша. Вот видишь, что камер заргет, я дыршит, Ян Дахван, да, Ян Лахшалов, Яхшигир, Гизиткон из нас, обрелов педагогика институт. А литература в библиотеке и пиздец. Охренеть. Амало соснянз своих усюдумств. Ой, дары раззадza. Вышамызда наруи чвела допустим дара царбизен луман чвела литература бзен дрон не миллион аха. Директор Чапаеваз Директор Хазакуна Allah Харсинпи Нарыштуна литература Картшала Сарасан Мики Урсиарыштуэлги Бибколлектор Хаков и Романдара Ящик Лахсарыштуэлги Велогит Иртахпамзги Почта Ярмыштози Зныкы Чахы Дуэнби Чахы Таха Нас Санапаш Сампоза Самархатска и Чесмхти Я говорю, возвращайте, хаус расфит, и ханширхи, я говорю, рейся, рахтахтан, и хамудс, и хамад замста. Убас халаби. Мудара, тума, ягазги, яха, царала, язнева на библиотекаха. Нас его и пшаха пошваза, ожпи, Апхери устан би апхери пази транзакции пштям устан апхерабли журнал по Яхауас на очереди было обесир. Ома. А проблема коратшоп избана взер абри Яхагас Айбашра Джасташта паха и лажни цвети второй. Ах подпиохта библиотека абзиха манхара. Ах подпиохта нехана литература дзи. Я анхаз гибри каталог по картотеку кубиха його из таза ящику и артакны зиги дашмей купсы. Убысхай. Хана юсхан юдура хана сараха бзамыз яра университета амаусы зуаз зиги на улфаку хаудзомыз то хминер каши царстан Hazlanokos Arampi Wanza and the Warada Wanza Hazlaneos look at the visions with the Shipula No Ariktarat Hatsra Literatura Nabri Albonka Nas уникальная литература Хилипас Хазиялха. Аги альбом по художественный альбом
يخزنك عن حمص وزيكم زركنا مخزي تلك وياش تخدم يرارق على حكيت كزر حرام أبري أياي ريا كز حزقتهم حيولا يدم دلست يريخم مبكاش يزم دروازر نخشيني يقواكي يقولي потуи кузоги يمكن تقلص وبري يزوجي نشيقن تخار حمد زمكن أتقلز عش حمو أخبيت رحاو يخين زال شوالا حرا حزكو حشنخو حديو حبستازرة هذا إحنا بيمتقوا حنيمتم قلقوا حخنقوا عقر حاو هرح شخن أوس حزور أقوي الباب أتعشرقنا رحوا نيكمشة ويتعشر زقوتي يرحوا يرانزقي ويجي حراي حمو أشوف كزموج قدقزم حراي حمو بخارز ماما وها интеллигенция элтара бзезмо цара бзезмо имеет слабоко вара сарам хако репстазара репсад елез хуцна и недгыла на дзуе слабокомко вара никомцет вара сарари қасымцет хакомко е слабна абсасверм ха хакет цадыршотха обуси недгыла ونبقى يزنور بحبسدي حرخ حقطها أخا ويا نغملا يحمق وجهتي وي أخشى يزما وايقو سر يراس حزبخي ورتيرم درو يا خا يميت سلابرو آمين مرد فرقنا ناس يكو ميرلر قالوا جار أبرت أنوي حالم شايفه كارن شريتو ويلقاكو زجير شبيه كلنا إزخشوا يلقانا أميو زرير وي يقام جنر حلقة زرق الله بخا أنا بشر وي أني أغنير تيوي ترحيت أنا بشر وي أني أسوي زي ما قامت في صوت ترحيت أتجي وحنسحنا حري حقوتنا حقوتشكا ويزاس هم ربطر حسقوترو أبري أمشينا كوا ويم بتساعدنا رقوتشكا قدرتو أنشيحات أنشيريتات يروات نقولات أخا نقوش الزمدرو ونرخم نبقاش الزمدرو وبريجي يزقطوا وبري المومنت شو говоришь а мне напишем между ирулар головой абри ами она ирашвам еще учит какой царь такой харайрус яхмачу хажу يوكو أجارين سويالاغر إشقاق يبغى اختص عن وسط القيام حالة شافية